la categoria D2. Terzo classificato Alessio Cristini, 2:28 l'ultimo tempo cronometrato, 2:27, no, scusa, 4:27, 4:27, 4:28. Anche perché i tempi non sono. Secondo classificato Ugo Scapin. Ugo Scapin, secondo classificato. Ugo Scapin, secondo classificato, ritira Frasson Michele e vince la categoria D2 Miki Michele Massaro. Vediamo i tempi. 17, 18, 15 l'ultima manche. Tanta roba. Già te c'ere. Andiamo via con la Plus 2. Terzo classificato Bruno.